Corolla o. Kábíyèsí mọ̀ láyà o. Ṣé bí òun náà jogún ilẹ̀ lọ́wọ́ àwọn baba ńlá rẹ̀, ilẹ̀ baba tèmi ni, ogun nìran tèmi jà. Àṣé kinní kan tí ń bẹ tó lágbára jù Elédùmarè lọ. Màmá, kò sí kòró lára tèmi o, ara baba ni kòró wà. Ẹ jẹ́ kí èmi wọlé lọ. Bàbá ti ń dórí ilẹ̀ yìí. Èyí tó mọ́kọ́ dání ni àbámadé dání tó bá ti fẹ́ ṣiṣẹ́ lórí ilẹ̀ yìí. Orí ibú máa bọ́n lájọṣepọ̀. Torí pé kí ni ìyá ní jẹná orí, èsúkè ní pàgbọ̀nrín, inú rúru ní pẹ́tù. Wọ́n ní o má ṣe o ti ṣe o, igúnnugún tó ṣe ń dọ́kì ní àná pa lórí kéke. Wọ́n ní o má ṣe o ṣe, àkàlàmọ̀gbò tó ṣe ó yọ gègé náà. Wọ́n ní o má ṣe o ṣe, àgbọ̀n òrèrè tó ṣe ń dọ́kì ní àná ó yọ̀ wọ́n lórí sárasára. Alátiṣe mi ó mà ti ṣàrẹ̀. Tó bá kọjú sí mi ń wọ́n tà á. Tó bá kẹ́yìn sí mi ń wọ́n jí lọ́fà.